Эй Аллахны къуллары, бюгюнлюкде адам звонить этсе, бир тюберге керек эди десе, бил, эки муслиман адамны арасында хыянат болгъанын. Бири биринден машина сатып алгъан, бири биринден аны алгъан, бири бири бла сатыу этген, ол аны алдагъан этген, бу муну атхан этген, бу мундан урлагъан этгенди. Хапар джангыз олду. Соргъу болгъан адам звонить этип, не оразасыны юсюнден, не намазыны юсюнден, не къуллугъуну юсюнден сормайды. Юйдегиле айырылгъан бла, къарнашла бир-бирлери бла джаулукъ тутхандан башха соруу джокъду. Не ючюннге? Муслиманлыкъны хакъы берилмегени ючюннге. Бу мени къарнашымды. Муну хакъы барды. Мен муну къолунда ишлеген этеме. Мен муну бла сатыу этгенме. Мени кесиме къалай болурун излей эсем, мен мунга алай этерге керекме деген сагъыш джокъду. لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه. Барыбыз да билген, барыбыз да бир да бек сюйген хадисди. Алай а кесибизге керек заманда сюебиз да биз аны. Къарнашыбызгъа керек заманда, аны хакъы къолубузда болгъан сагъатда нек сюймейбиз биз хадисни? Къайдады бизни иманыбыз? Къайдады бизни муслиманлыгъыбыз? Къайдады бизни иманыбыз? Къуру кесибизге тартсакъ ашхылыкъны, кесибизге излегенни къарнашыбызгъа излемесек, къайдады бизни иманыбыз?